Bonjour, je vais vous faire une vidéo de comment dessiner un chien. Alors tout d'abord, on fait un cercle au milieu. Ensuite, en bas du cercle, on fait un trait. Pas très grand, pas très petit. Et deux autres bâtons sur les côtés, comme ça. Ensuite, on fait un gros cercle autour. Voilà. Et un ovale, enfin la moitié d'un ovale sur le cercle. Comme ceci. Ensuite, on fait les yeux comme ça. Voilà. Après, on fait comme ça et comme ça. Pour faire les oreilles, on va faire un petit... des petits... Regarde. Des petites vagues. Attendez. Comme ça. Mince. Voilà. Comme ça. Comme ça. Après, on met sur l'autre côté. Et on fait le collier. C'est très simple, un ovale, comme ça, ici. Et un cercle au milieu de l'autre. Voilà. Après aussi, on peut ajouter des petits trucs, comme des sourcils. Voilà. Après, on peut ajouter un petit nœud sur la tête. Voilà. Maintenant, on va couper. Je coupe. C'est bon. Voilà. Donc, c'est comme ça. Moi, j'ai pas très bien découpé ici. Voilà, parce que sinon, c'est un gros désastre. Ce que je fais. Après, vous, si vous savez bien découper, vous pouvez le faire. Après, on peut colorier pour que ce soit plus joli. Voilà. Alors, c'est ça ce que ça donne colorier. Moi, j'ai pas très bien colorié. Mais, voilà. Voilà, au revoir.